Bwense Daktari William Ruto anyara koba gakora abarai bande ase omoyega bw'ogochengera omwaka oyomo magega yogochakigwa ekegancha kia Hustler Fund omoyega onyara koba okorekana ase ensemo ya Green Park Bus Terminus ime y'ecounty ya Nairobi. Gokwana korwa ase chinsemo echio nigo Ruto boigo anyare koba gakogokera enchera chibesa echio chianyare koba chigosira abonchoreria a ime ense ya Kenya ase arire eira ng'a ekegancha eke ngechikoba gekomenta amakabesa gochia ase baria banyare koba bakoba abaikeranu ase okoirania chibesa echio gochia ase ekegancha ekio. Evelyn Osero namange. Gokwana chingaki echio, Ruto nigo ateba mbabwate emeroberio emiya y'ogosiira Abakenya ase amochie baria bakogikeria omoroberio o Hustler Fund. We had committed 50 billion and today this program is self-sustaining. Mimi nasikia watu wengi wanasema ya kwamba ati hawa mahasla wako na shida, ni watu ambao hawataki kulipa, wengine wamepeleka huko kusema watu wengi hawaja, wamekosa kulipa. Mimi nataka niwaambie the good news. If this product was what they are saying, it wouldn't be sustaining itself as I talk to you today. Nigo boigo aenekeria Abakenya buna ekerengo ye chibesa icho bakonyora korwa ase omoroberio oyo nigo kerachie komentwa agwo ase Abakenya emilioni eyemo ne chiribu chimibere barachi gokonyeka. Wakenya 1,200,000 tena leo wataongezewa limits zao. By today we are going to enhance the limits of 1.2 million regular borrowers. Naba negati abari babere bagokonyeka korwa ase omoroberio o Hustler Fund. Hii Hustler Fund imenisaidia sana, manake wakati siku ya kwanza nilipoenda kwa simu yangu nikaangalia hivi limit ilikuwa naruhusiwa kuchukua shilingi 800. Sasa 800 mara hiyo tayari nikaenda mpaka kwa kituo cha mafuta na nikaenda kuweka mafuta ya shilingi 800. Sasa nilifanya kazi vizuri sana. Mtu wa pikipiki unajua ni mtu mwingine, saa zingine unasahau kujipanga, lakini akiwa ako na Hustler Fund, ikifika baada ya wiki 2 huwa tunafanya service ya pikipiki, so unapata kama ako na kale kalimiti kake, yeye ikifika tu hana wasiwasi, anafika kwa fundi, anatoa kale kakitu kake ka Hustler Fund, anafanya service. Nilikuwa na mashini lakini sikuwa na pesa ya capital kununua muhogo, kununua ndoma, kununua njugu karanga. Zilipotokea tulikopa ikiwa 1000 nikaweza kununua muhogo na nikaweza kutumia kupika uji. Within one week hivi at least hiyo capital iliweza kuongezeka kidogo, na tukaenda tukaendelea tukikopa tukilipa. Pesa ni pesa ya biashara, mtu asichukue aende kukula tena na ngojea alipe. Egati abarai nigo bagokera omoroberio oyo na koboria Abakenya kogendera kwerikia erio gokonyeka ase okwegendereria. Usijifunge, usijifunge kwa jamu. Hii Hustler Fund imekuja kupatia ufunguo uweze kujiajiri wewe mwenyewe. Hii asina inafikia Wakenya wote. It is the most preferred fund currently in the country across all the borrowings in this country. I encourage all our borrowers, I encourage all our people here to continue utilizing this fund. Omokonyi bwa omorai bwense Rigathi Gachagua nigo okoboria gochia ase abarai koba chingaki chinyororo baria bakwerigeria gose hustlers na kogania chikaunti gotatumekwa bobe. Hao mahasla wakiingia kwa street hawana maneno na mtu yeyote, wanauza mali yao, wanaenda nyumbani. Na mimi naomba viongozi wale ambaye tumechaguliwa tuwapende hao mahasla vile tuliwapenda wakitupigia kura. And we want to urge our county governments not to be pushed na watu wengine wale wako na mali matajiri kusukuma hao mahasla. Nigakora soko enekia buna babekire merobere mekiranu yoko enekia Abakenya bange babere bagokonyeka anene asama bagayemeremo. Tuko na mpango mzima wa kuhakikisha kwamba we export our labor so that we can enhance the earnings of Kenyans. Ngoripoteria Ndizi TV, Eriatariane Evelyn Osero.